Ipalamente ithi ifuna ukudlala indima yokuba ngukhala ekunikezelweni kwenkxaso nokwakhiwa ngokutsha kweendawo ezithwaxwe zizandyondyo zemvula. I received a letter from the President calling a hybrid joint sitting on Tuesday, the 26th of April, which is next week at 1400 hours. And this is to ensure that the elected representatives of the people of our country can be directly involved in oversight of the work that is needed to provide relief. Amaqela ezopolitiko aza kunikwa ithuba ahlomle kwintetho kaMongameli. Political parties must necessarily be given a space to say something as well. And then the time allocation must be decided upon. But there was also a general understanding and appreciation that the President will make his statement, political parties shall respond to the President's statement. Kusenjalo, uMaphisa Nqakula uthi ufumene uluhlu olusuka kwintloko yejaji labagqatswa abaza kuvala isikhewu kwikomishoni ezimeleyo yonyulo. We have received a letter from Judge Zondo where we are which provides us with a list of commissioners for the IEC. Ikomiti ejongene nemicimbi ekhaya iza kuphakamisa igama lomgqatswa kulawo asibhozo athunyelweyo yenze izindululo kwindlu ukuba lamkelwe. Ukuba isininzi samalungu endlu siyavumelana nelo gama liza kuthunyelwa kuMongameli Ramaphosa ukuba alenyule. Tingululama Matya weendaba ze-SABC ePalamente eKapa.